et kui sellest on vähe, siis me saame reedel veel lisaks nii-öelda tegeleda. Nii, ma ei tea, kirjutage konspekti kas või kohe suuremaks. Nii, ülesanne see, mis oli 12. Siin on lihtsalt pandud nagu kirjeldus, et kui te vajutad ühe nupu, tuleb üks, vajutate teist nupu, tuleb kaks leedi ja kolmanda nupu vajutamisel tuleb kolm leedi. Ehk siis skeemil kokku kolm nupu, kolm leedi. Vajutate ühele, tuleb üks leed, vajutate teisele, tuleb teine leed, noh, esimene ja teine ja kolmandal siis esimene, teine ja kolmas. Ehk siis midagi rasket ei ole. Ma viskasin, teises suunas. Ehk siis ma viskasin siukse skeemi, ehk siis te ei pea kasutama nagu sama põhimõtet, aga noh, teil on vaja lihtsalt kolm nuppu ja kolm leedi. Mis järjekorras, mis sisendid välilite alla te panete, see on juba noh, teie mure, aga leedid mul on siis 2, 3, 4 ja nupud on siis 8, 9, 10. Nii, ja mis plaan on? Plaan on siis selline, et kui te nüüd vaatate seda, siin on see blokli osa, on kergem seletada, all on siis koodi osa. Nii. Ja siin mul on tehtud nüüd siukasi, et kui me loeme pin 8, mis antud juhul oli meil esimene nupp, ja kui ta on vajutatud võrdub 1, siis me paneme mingisuguse nii-öelda memory asendisse 1. Ja see põhimõtteliselt on vajalik selleks, et kui meil seda asja siin vahepeal ei ole, siis süsteem töötab alles siis, kui me hoiame seda nuppu all. Aga meil nagu pole vaja, et seda nuppu oleks pidevalt alla hoida, meil on vaja seda impulsslüütit. Aga selleks, et saavutada seda impulsslüüti, see tähendab, et me korraks vajutame ja süsteem töötab edasi seisult. Kasutame seda nii-öelda vahemälu või variable nii-öelda seal tinkercadis, et arvad tõesti, teil on vaja teha see variable siis nagu ise. Ehk ma nimetasin nuppu 1, et oleks kergem orienteerida. Ja mis siis toimub? Toimub see, et kui me loeme pin 8 võrdub vajutatud, siis nuppu 1 laheb asendisse 1. Väga lihtne. Teiste asjadega on enam-vähem sama lugu, et kui nuppu 9 on vajutatud, siis variable 2 läheb ühte ja kuskil oli see kolmas ka. Kui pin 10 on vajutatud, siis variable nimega nupp 3 läheb asendisse 1. Nii, ja mis toimub? Toimub see, siis järgmine tehe. Kui variable 1 on 1, võrdub 1, siis pin 2, mis on meil pandud esimese leedi alla, läheb nii-öelda high, ehk siis asendisse 1. Et kui te tahate lihtsalt sisse lülitada, siis pigem kasutage see nii-öelda high või low välja lülitamiseks, et üks on natuke teise põhimõttega. Ehk siis, mis juhtub? Alguses loeme seda pinni, kui see on võrdub 1, siis vahe memory läheb asendisse 1 ja kui see vahe memory on 1, siis mingi pin, mingi leed läheb asendisse, noh, sisse lülitatakse. Teise põhimõttega on sama lugu, ehk siis kui me näeme, et pin 9 on vajutatud, siis vahe mälu või variable nii-öelda 2 läheb asendisse 1 ja kui variable 2 on asendisse 1, siis pinid 2 ja 3 lülitavad sisse. Ehk siis, sest meil ülesandes oli öeldud, et ühe nupu vajutamisel tuleb 1 leed ja teise nupu vajutamisel 2 leedi. Ja kolmas on siis põhimõtteliselt copy-pastiga. Et kui te teete esimese jupi valmis nii-öelda, siis te lihtsalt kopeerite selle alla, muudate need nii-öelda sisendid, noh, see comments on, et te seaksite aru, kus see nii-öelda nuppu osa lõpeb. Ja kolmanda leediga siis kolm väljundit hakkab tööle. Ehk siis siin nagu otseselt midagi rasket ei ole. Et raske on see, et see kontrollimine, kuna siin ei ole off nuppu. Ülesandes ei olnud midagi öeldud, et vajutab mingi neljandal nupule kõik kustub. See vist oli mingi järgmine ülesanne.
koodi mõttes teil on, et kui te hakkate tegema, ma soovitan teile teha nii, et see nüüd on vähe suurem monitor, et see blokli ja siis kood oleks nagu kõrvuti, siis te näete, et mis juhtub siis, kui te teete mingi muudatuse seal blokil, siis te näete, kui teksti osa muutus. Nii, mis siin on öeldud? Siin on öeldud, et kui me käivitame esma käivitusele, siis kõik need variable'id või vahemälud 1, 2, 3 on asendis 0. Mõnikord on vaja teha nii-öelda teispidi, siis esma käivitamisel näiteks mingi vahemälu oleks asendis 1, aga antud ülesande puhul on seda öeldud. Nii, siis järgmise etapina me määrame ära, mis need pinnid on. Ehk siis näiteks pin 8 on sisend, 2 on siis väljund. Ehk siis muidugi loogiline on panna nad mingisugusele järjekorda, et kõik sisendid, siis kõik väljundid, aga nii nagu ta seal nii-öelda generaatoris tuli, nii ta tuli. Nii, ja siis hakkab see void loop, ehk siis see hakkab see nii-öelda programm pihta. Ja kui te hakkate tegema, siis see Tinkercadis seal on see probleem, et kui te näiteks unustate mingisuguse sellise tüüpi sulu, et kui ma kirjutan või teen midagi, siis sellise sulu ma saan ingliskeelse klaviatuuri peale, et eestikeelse klaviatuuri peale, kust märki ma ei leidnud. Nii, see, mis on kahe kaalt kriipsuga, see on lihtsalt kommentaar. Et te võite selle kommentaari iga nurga taha panna, et see saaks aru, mis toimub. Ja siin on siis põhimõtteliselt kirjas nii, et kui sisend 8 võrdub 1, siis see variable 1 läheb asendisse 1. Ja järgmine osa, ehk siis see oli siis nüüd see esimene osa, esimene if. Ja järgmine if on see, et kui variable 1 on 1, siis kirjutame väljundisse 2, ai. Ja ongi kõik. Ehk siis kui te võtate niimoodi ja see kopeerite alla, muudate nii-öelda need sisendid ja väljundid numbrid, siis kõik töötab. Aga ma soovitan teile alustada sellest blokist ja panna see teksti kood siia kõrvale. Ja siis pool ekraani blokis pool on teksti osas ja siis te saate jälgida, mis blok genereerib, mis teksti osa. Kindlasti võib-olla soovitaks seda, et mitte teha nagu täiskomplekti, et teha, et näiteks nüüd ühe valmis ja kui ta töötab, siis copy-pastega kohe alla ja siis muudate lihtsalt nii-öelda kommentaarid. Nii, küsige mingi häid küsimusi, kuidas ma saan neid veel aidata. Jäi midagi meelde ka. Selles ülesandes oli vist see, et pidi ise selle skeemi nagu kokku panema, eks ole? Ai, siin oli skeem ka olemas. Mingi ülesande oli... Ei, nad kõik olid sellised, kus skeemi ei olnud. Ai, okei. Skeemil, see on lihtsalt nagu kirjas, et skeemil on kogu kolm nuppu ja kolm leedi. Ja kuidas te need nuppud ja leedid panete, see on juba nagu teie ülesande. Ehk siis meil oli enne seda mingisugused ülesanded, kus me kasutasime eraldi nuppu, eraldi leede. Et siin nagu midagi rasket ei ole. Olgu. Nii. Te võite seda breadboardi kasutada, võite ka mitte kasutada, aga kuna elementi on nii palju, siis ma nagu soovitaks kasutada. Ehk siis toote siia toite punase siini peale. Siis võtate siit nii-öelda nupule, selle nii-öelda vasakpoolse jala alla. Siit kasutate takisti vist oli 10 kiloohmi. Et kui täpselt ei mäleta, siis võite seal eelnimetest töödest vaadata, mis me kasutate, aga vist 10 kiloohmi. Ühendate selle nulliga ja siis selle, mis on siit nupu paremal pool, see siis läheb mingisuguse... mingi sisendi alla, et ma tegin selleks ringiga, et oleks natuke kergem jälgitav. Ja kolm nuppunas on täpselt ühe sugused, lihtsalt panete erineva sisendi alla. Leediga on põhimõtteliselt sama idee, et siin on see miinus, mis on toodud siit alt ja
ja omakorda toodud siit selle ground'i alt. Võimalus on ka siit luua, aga siis on liiga palju ristuvaid jooni, juhtmeid. Et lihtsalt on kergem jälgida, kui on ristumisi võimalik vähe. Läheb leidi, läbi takisti ja siis mingisuguse väljundi alla. Ja no, ma valisin 2-3-4 lihtsalt huubilt, et ma sama skeemi kasutasin ka järgmiste asemete lahendamisel. Ega siin rohkem olegi. Te võite sama skeemi või sama ülesehitust kasutada, võite kasutada mingisugust muud ülesehitust, aga siis peate jälgima, mis sisendite all on siis nupud ja mis väljundite all on siis leedid. Ja siis siit on nii-öelda need pinnid õigesti ära määrata. Ja no, ma kindlasti soovitan teha selle esimese nupu valmis. Kui ta töötab 100%, siis on juba hea, siis asi töötab, siis lihtsalt copy-paste'iga lähete alla ja muudate. See nii-öelda variable või vahemälu, seal vist oli, noh, ma olen kuskil teinud seda, siis create new ja siis ma panin nupp 1, 2, 3, sest nii on kerge jälgida. Nii, kas selle kohta on mingid häid küsimusi? No hetkel vist ei ole. Okei, okay. Siis võtame järgmise 13. 13. Esimene asja on vaja kindlasti lugeda see, no, lähte ülesanne. Siin kirjutatud vajutas nupule 9, sõiti korraga leed 1 ja 3. Ja siis esimene ja viimane, kui niimoodi on kergem aru saada. Vajutades nupule 2, sõitib teine leed. No, need, kas esimene kolmas või esimene teine, et see on lihtsalt segaduse tekitamiseks. Et te võite need leedid asendada mingi mootoriga või mis iganes, et lihtsalt leediga on kerge seletada. Nii, ja siin tuli juurde siis see, et kui vajutame kolmandale, siis kõik kustub. Ja põhimõte on sama, ehk siis kolm nuppu, kolm leedi. Et midagi väga raske, et ma ei hakkanud välja mõtlema, ma kasutasin seda sama skeemi. Sest lihtsalt, kui te lähete sinna, noh, mitte seal, kui te skeemi kodku panete, vaid seal see enne seda menu, seal saate nii-öelda copy ja nimetada ümber. Sõitsin mööda. Nii, ja mis siin toimub? Ja siin ma kasutasin sama põhimõtet, sest mul oli öeldud, et kui vajutame esimene nupule, sõitib kaks leedi. Mis ma tegin? Ma lugesin pin 8, mis oli jällegi nii-öelda esimene nupp, kui nagu skeemi järgi vaatate. Ja kui see oli vajutatud, siis mul oli pandud see nii-öelda vahemälu nupp 1 ja nupp 3 mingis asendisse. Ehk siis see asendisse 1. Ma ei kasutanud teisi veeribil, ma tegin lihtsalt copy-pastiga eelmisena ja muutsin ainult seda blokli osa nii-öelda koodi osa. Ja mis juhtub see, et kui pin 8 on vajutatud, siis märge seda esimest vaadake. Ja siis nupp 1 läheb asendisse 1. Ja kui nupp 1 läheb asendisse 1, siis kaks leedi hakkab olema. Ja siis omakorda, mis ma veel tegin. Ma tegin nii, et sellest kuskil mul oli öeldud siin ülesande lõpus, et kui ma vajutan kolmandal nupule, kõik kustuvad. Ja siis omakorda ma tegin niimoodi, et kui nupp vahemälu nupp 1 on asendis 0, siis need pinnid lüütavad välja. Sest kui selle nupp 1 vahemälu ei tee niimoodi, et nad lühitaks mingi leedid välja, siis nad jäävadki tööle. See on tähtis. Ehk siis, kui ma vajutan nuppu, siis vahemälu läheb asendis 1 ja väljundid töötavad. Ja kui see sama vahemälu on kunagi välja lühitatud, siis ka leedid peavad kustuma. See osa siis tuli nagu juurde. Siis kahega, kõrin siia pole, nupp kahega, siis põhimõtteliselt copy-paste'iga, ehk siis vahetasin selle pinni, enne oli 8, nüüd on 9, siis vahemälu nupp 2 läheb asendisse 1, seda ma ärge ei silgu vaadake, ja siis tegin sama põhimõtte, et kui nupp 2 on asendisse 1, siis mingi pin, mingi leed
läheb sisse. Kui see vahemälu on asendis null, siis see sama leed ei tööta. Et see, nüüd ma panin kõik need leedid tööle ja nüüd see kolmas osa, viimane osa, vajutas kolmas nupule, kõik kustub. Et selle ma lahendasin nüüd niimoodi, et kui kolmas nupp on vajutatud, siis see samune nupp 3 memori läheb ühte. Aga paralleelselt nupp 1 ja nupp 2 lähevad nulli. See on nüüd tehtud selleks, et me nulliks ära nüüd need eelmised käsud. Sest kui te vajutate, siis nupp 2 läheb asendis 1. Aga meil peab olema ka koht kuskil, kus vahemälu läheb asendisse 0. Ja see sama koht on siin ja ta kolmanda nupp 3. Ja siis mälu 3 läheb ühte ja mälu 1 ja mälu 2 läheb asendisse 0. Nüüd selle kahe näpuga me lühitame selle käsu sisse, mis on siin. Ja paralleelselt veel dubleerime nii-öelda siin all. Et kui ta nagu teeks, siis võib tekkida niisugune olukord, kus skeemil hakkab kõik vilkuma. Nii, ja nüüd tuleb see nii-öelda teise ringiga. Ja siis näiteks, kui meil kolm nupp on vajutatud ja me vajutame uuesti nupp ühele, meil on vaja see nupp ühe vajutusega see nupp 3 välja lühitada. Kui me selle välja lühitame, siis siit see osa lühitatakse välja ja see koodi osa ei tööta enam. Ja siis peate selle peale mõtlema niimoodi, et kui te vajutate ühe nupule, siis üks memori hakkab tööle. Kui vajutate teise nupule, siis teine memori hakkab tööle. Ja kui te vajutate kolmandal nupule, siis esimene ja teine memori on vaja välja lühitada. Kui me neid ei ole välja lühitanud, siis asi ei tööta. Siis kui te taas käivitate programmi, siis esialne asend on neil nii-öelda nullid. Aga kui programm on juba mõnda aega töötanud, siis programm hakkab siis nii-öelda siit rea 17 alles tööle. Koodi osas ma midagi ei mõelnud välja, lihtsalt nagu ta seal oli. Tegin selle screenshoti. Ehk siis siin on nupp 1, et kui pin 8 on 1 või on siin vajutatud, siis mälu 1 läheb asendis 1, mälu 3 läheb asendis 0. Ja kui mälu 1 on asendis 1, siis väljund 2, väljund 4 lähevad asendis sisse. Ehk siis lühitavad sisse. Ja paralleelselt siis tegin vastupidise, ehk siis kui nupp mälu 1 on siis 0, siis pin 2 ja 4 peavad välja lühitama. Kui me seda ei tee, siis tekkida olukord, et need leedid võivad nagu vilkuma hakata. Nii, nupp 2 põhimõtteliselt sama lugu. Ehk siis kui 9 pinna on vajutatud, siis nupp 2 mälu läheb asendis 1. Ja kui nupp 2 asendis 1 on 1, siis mingi leed põleb. Ja kui on 0, siis ei tööta. Ja nupp 3 on siis lülitame sisse selle mälu nupp 3 ja nupp 1 ja nupp 2 ei tööta. Nii. Ma loodan, et oli natuke selge, et esitage mingi häid küsimus. Hetkel vist ei oska väga esitada. Et siin põhimõtteliselt jällegi teete selle nii-öelda nupp ühe valmis. Katsetate kindlasti, sest pole mõtet neile 100% kõik teha ja siis vaadata, et midagi ei tööta, siis vea otsimine on nagu väga raske. Teete mingi juppi valmis, katsetate, kui see tulemus on see, mis on nagu oodatud teist või mis on ülesandes kirjutatud, siis nagu lähete edasi. Kui on mingi muu lahendus või mingi muu olukord, siis lihtsalt kustutate ja lähete tagasi elgasendisse. Ja siit jällegi kasutan neid vahemälusi just sellel eesmärgil, et kui ma vajutan seda nuppu, et ma ei peaks seda alle hoidma. Ja siis korraks vajutan, siis ta paneb mingi, noh, ma nimetan seda mäluks nii-öelda, asendis 1. Ja siis, kui see asendis on 1, töötab üks paar nii-öelda teede. Ja kui ta on asendis 0, siis see sama paari töötab.
Nii, ma loodan, et oli midagi arusaadav. Kas selle ülesande kohta on mingisuguseid häid küsimusi? Hetkel pole. Nii, 14. Jällegi, saan põhimõte kolm nupuga kleedi. Kui me vajutame esimene nupule, siis hakkab vilkuma üks LED punane. Neid saab, värve saab muuta seal sees. Vajutad teisele, vilgub teine LED. Vajutades kolmandale, vilgub kolmas LED. Ja siis põhimõttest kolm funktsiooni kogu Eestiga tehtud. Nii, ja mis ma pakun teile lahenduseks? Ma pakun teile lahenduseks sellise, et ma kasutasin sama skeemi. Sest laiskus enne kõike, sest no, siin sama oli kolm nuppu, kolm LEDi. Ainult võib-olla muutsin need värvid, et oleks loogiline. Nii, ja kasutasin nüüd sellise lahenduse. Siit ma lugesin sellise lahenduse, et vajutades, ehk siis kasutasin siin, et hoiate seda nuppu all. Et kui te tahate mitte hoida, siis peate kasutama selle lahenduse, mis oli seal ülesandes 13 ja 12, ehk siis kasutate vahemälu. Siin ma nagu seda ei kasutanud, ma lihtsalt, et kui te hoiate seda nuppu all, kui pin 8 on all hoitud, siis pin 2 on töötab, ootab mõnda aega, ei tööta, ootab mõnda aega, töötab. Ehk siis seni kaua, kui te hoiate pin 8 all, töötab see ring, mis siin nii-öelda if-i sees on. Kui me koheselt vajutame selle lahti, siis see pin 2 läheb asendisse 0. Sest noh, ma lugesin seda niimoodi välja, et nagu vajutades, ehk siis hoides. Kui te ei taha hoida, siis te peate kasutama seda nii-öelda vahemälu ja siis tegema sama põhimõttega nagu eelmist kaks tükkil tehtud. Nii, ega siin midagi rasket ei olnud, et kui te teete selle esimese nuppu valmis, siis teine nupp on põhimõtteliselt copy-paste'iga. Peate lihtsalt muutma selle sisendi pinni ja siis vastab mingi LEDid muutma, ehk siis mis väljundid hakkavad tulema. Kolmas nupp on jällegi copy-paste'iga LED ja iga kui te hoiate, toimub see nii-öelda vilkumise osa. Ma soovitan panna see 0,5 sekundit, siis see on siuke aeg, mida te silmaga näete. Kui te panete mingi sekund, siis see on väga aeglane vilkumine. Kui te panete mingi 1 millisekund, siis see vilkumine on nii kiire, et teil tundub, et ta nagu ei vilku, et ta töötab kogu aeg. Nii. Screenshoti läheb mingi asi peale, aga põhimõtteliselt see on mingi imelik asi, seda skeemil ei olnud. Ja see on kuskil muust maha jäänud nii-öelda. Nii, ja siin midagi rasket ei ole. Et kui mingi pin on high, siis kirjutame number 2 väljundis nii-öelda high, ehk siis paneme sisse, ootame mõnda aega, lühitame välja, ootame ja siis käib siis selle if-i sees, seni kogu kui me hoiame seda nuppu all. Kohe kui me seda nuppu laseme lahti, siis see samune teine väljund läheb asendis 0, ehk siis ei toimu vilkumist. Ja teine nupp, sama põhimõte, lihtsalt oleme muutu need nii-öelda väljundid. Kolmas nupp, no, jällegi copy-paste'iga. Nii, esitage mingi häid küsimusi. Kui te tahate nuppu mitte alla hoida, siis te peate kasutama seda vahemälu. Aga siis, kui te kasutate vahemälu, siis te peate ka selle vahemälu kuskil välja lülitama. Ja ülesandes ma seda nagu stop-nuppu ma ei näinud. Et siin, kui te teete neid ülesandeid tulevikus ka, et peab ülesanded nagu väga-väga konkreetselt läbi lugema. Kui on mingisugused nagu arusaamatusi, siis peab nagu
tavaliselt küsima üle ka seal lõpueksamil, et sest noh, mõtet on teha ülesanne, et kui selgub, et enamus aja tegite mingi X asju, mis ei vasta lähteülesannele, see on mingi abi materjale ka. Ja siis need 12, 13, 14 on põhimõtteliselt võetud need eelmiste ülesannete kokkupanemised. Teil on seal nupp, teil on seal leed, mis oli ühed esimesed nii ülesanded. Siis oli see IFI ülesanne, mis oli ka seal kuskil eespool. Ja siis on see variable, mis oli ka kuskilt algust võetud ja siis mitte asja kokku pandud. Nii, esitage mingi häid küsimusi. Hetkel pole. Okei, siis tõmmasele panen kinni. Täna ma panin teile juurde ülesande 15. Ülesandes 15 on nüüd selline olukord. Jällegi ülesanne, see on siis nagu kõige tähtsam. Ja see skeem on lihtsalt nii-öelda abiks antud. Ehk siis siin on öeldud, et vajutades õiges järjekorras süüti roheline leed, kõiki teiste kombinatsioonide süüti punane leed. Ehk siis, ma ei tea, kui te olete kunagi mingisugust seifi mingi asja avanud, siis vajutate õigede nuppudele, siis seif avaneb näiteks või siis uks avaneb, mis iganes. Nii, see skeem, mis on siin antud, see on antud abimaterjaliks. Te ei pea seda kasutama. Keegi tab siis saadama. Ehk siis te ei pea seda kasutama, aga see on lihtsalt näidiseks, et oleks olemas midagi. Siin on ka nii-öelda mõned nii-öelda X. Ma painin lisaks teile nagu omakorda või materjali. Nii, skeem on sama. Ja siin ma võib-olla panen, ma hakkan alt üles lugema. Et võib-olla nii on kergem. Et kui on vale kood, ma tegin kaks eraldi variable, üks on siis nagu õige kood ja teine on vale kood. Kui vale kood on sisestatud, siis wrong kood võrdub 1, siis right kood läheb asendisse 0. See tähendab seda, et kui on ükskõik, mis mitte õige kood sisse sisestatud süsteemi või vajutatud vales järjekorras, siis see right nii-öelda õige kood läheb asendisse 0. Selleks vaja, sest see ülesandes kuskil kirjas, et kõigi teiste kombinatsioonis süüti punane leed. See on selle jaoks vaja. Nii, see on see vale kord. Korras loen ülesse. Ja siin on siis koodi sisestamine. Selle ma lähendasin niimoodi, et ma tegin, et õige kood oleks mingi kaks nuppu. See, siis see, et just see järjekord on ka tähtis, et esimene nupp ja siis teine nupp. Ma tegin selle niimoodi, et kui PIN 8 on vajutatud, siis ootame natukene. See ootaaeg on selleks, et te vajutate ühele nupule, siis vajutate teise nupule. Et just see kahe nupu vajutamise ootaaeg on vajalik. Et ma katsetasin see 0,5, et võib-olla kui te hakkate katsetama, te võite need nuppe, siis te siit vajutate. Te võite hoida all shifti ja siis vajutada. Shift on see, et ta vajutab ja siis hoiab seda all. Et ma ka nagu selle 0,5 sekundi sisse mõnikord ei mahtunud lihtsalt ajaliselt. Sest kui teil on vähem kui 0,5 sekundit, siis ta on veel siin kohas. Ja kui on üle, siis ta hüppab üle selle ja siis ka ei tööta. Nii, mis toimub? Toimub see, et ma vajutan ühe pinni, läheb asendisse 1, siis siin näete, sees mul on teine if ja kui ma vajutan teise nuppu peale esimest nuppu vajutamisest, mis toimub? Mul see õige kood läheb asendisse 1. Kui ma vajutan esimese nuppu ja vajutan ükskõik mis teise nuppu,
siis ta läheb nii-öelda asendisse vale kood. Ehk siis vale kood läheb sisse. Nii. Vaata, levime niimoodi. Ja kui on õige kood sisse pandud, kui see variable 1 on 1, kui on õige kood võetud, mis me saime siit algusest, siis üks pin lülitakse välja, siis see vist oli punane ja teine pin läheb sisse, ehk siis see, mis oli roheline tuluka. Lasandes, kus oli öeldud, et süttib roheline LED ja mulle punane LED. Ja siis meil on vaja roheline LED sisse lülitada ja punane välja lülitada. Siis ma panin siia ootaaeg 3 sekundit. See on nüüd see ootaaeg, et me jõuaks selle ukse nagu lahti teha. Sest kui sa seda ootaaega siia vahele ei pane, siis ta kohe hüppab edasi ja siis lülitab kõik asjad välja. Ootame 3 sekundit, see on siis ukse avamise nii-öelda aeg. Ja kui see on tehtud, siis õige kood läheb asendisse 0 ja vale kood läheb asendisse 1 ja LED-i siis vahetavad värvid. Ehk siis see, mis oli roheline, kustub ja see, mis oli punane, hakkab tööle. Ja kui see write nii-öelda õige kood ei ole sisestatud, siis jällegi dubleeritakse, et punane kood tuleb ja valine ei põle. See dubleerimine, see nii-öelda, see on vaja selleks, et ei tekiks jookust olukorda, kus on nagu kahe peal. Ja siis ei ole üks ega teine ja siis 50-50 olukord tekib. Pigem dubleerida, siis on kergem nii-öelda edasi minna. Nii, ja kui on vale kood, siis võrdub 1, siis write kood läheb 0, see on ka nii-öelda igaks juhuks dubleerimiseks, et kui seda ei pane, siis tekis mingi suuke olukord, kus ta mõnikord nagu vilkus natukene mõnda aega. Noh, siia natuke koodi, aga see on põhimõtteliselt võetud sealt automaatselt genereeritud koodist. Kui te kogemata tahate mingisuguse rohkem nuppe panna kui 2, näiteks 3 või 4, siis te peate siia veel ühe ifi nii-öelda sisse panema ja siis järgmine ifi. Ehk siis 4 nuppu õiges järjekorras, siis ta läheb ainult asendisse õige asendisse 1. Ja ma tegin kahega, et siin nagu põhimõtte selge. Nii, esitage mingi häid küsimusi. Hetkel vist pole. Te võite kasutada seda sama skeemi, aga võite kasutada seda teissugust peas, et need pinnid oleks õigesti jälgitavad ja siis õiget numbrit seal programmis. Nii, võtta korraks.